molek lah oh. Hei, gehi nyo ke singgek. Lagu tu lah, boh. Cari mano ike singgek lagu ni ni, boh? Kawe kato cari sini so ado. Favorite kawe ni, boh. Kiro demo sini yo kawe buat keda. Demo belajar mano resipi buat ko ni? Ngan muloh mok demo. Muloh mok kawe? Oh, maso tu kan demo duk ngaji. Kawe duk rumoh sore ke puah. Kawe pegi lah belajar wak ike singge ni ngan muloh mok demo. Lepah tu buka keda. Laku ko demo nego go ni ke? Alhamdulillah lah. Kalu doh tok leh buat keda sini. Ore Kelate ramai ke. Ore Kelate ke, mano buleh peso denge makane dio. Ai, yo doh boh, kito pagi-pagi kalu buleh gak nok keno ni, nasi belauk, oh, nasi pagi, nasi dage deh. Mari sini eh. Sini ado jugo nasi kerabu, nasi dage, nasi belauk, lakse. Ado belako boh. Demo nego go tu sini laku ko? Alhamdulillah lah. Setakat 3 bule ni jale molek lah. Pade kawe tengok atah bawoh demo make koprak sebutir boh. Oh, biaso boh, demo lebih kure kawe tengok lo ni. Yo. Baju ni buke kito buleh tanyo le dulu ko? Mano baju ni? Ha. Ni. Dah ado baju tanyo le itu. Oh, lamo molek demo jago ni. Ai, saye ni boh, bare re ni boh, kawe sipe saye baju ni. Oh, nyele lalu. Okey, ambik ke orang dah ke? Bere, bere, bu, tu cari demo tak tahu, bu. Oh, nate naki. Bagi re tu ku. Boh. Tengok cari, boh. Adidas Reeb ado lagi dok? Ho. Bare tu gak boh. Minggu lepah ado sepase. Tapi nyo ambik budok lah. Oh, aduh. Pabilo pulok ado be? Gini. Demo try mari minggu depe. Minggu depe kawe nok buko bundle dari Jepun. Bare jerok boh. Oh, jadi tu be. Meme. Minggu depe ni? Minggu depe. Oh, minggu depe tu buleh lah kito mari minggu depe. Menate ni. Lagi. Cakap ejek budok ni. Deh, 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 deh. Hoi, pasang makin, hoi. Aduh. Masih ado ata kawe sini. Deh, kawe minta maaf banyok demo tu weh. Ke gapo pasa, tok pasa-pasa demo buka pekik gini ni, kawe malu lah demo sungguh eh. Oh, tak ado hal boh. Bendo biaso lah tu. Oh. Gugu kito keno jago. Baru asa biah. Warok demo lah ni. Oh, dulu ngaji koloh ni eh, balai sele. Ni. Oh. Ni, minggu depe ke mano? Nok gi pulok ko doh? Jadi lah, pasa kawe kecek nga abe tu tadi, yo yak bare baru sapa boh minggu depe. Oh, takdok hal. Minggu depe kito gi pulok. Nok gomo pulok, takdok hal kito. Hai, kau tim na demo nok gomo pulok ni. Ni, mu gi naik ah. Lamo mok maroh pulok eh. Deh, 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 deh. Masuk-masuk gak deh. Kawe nok ambik baju kawe ni. Gomo doh. Kawe naik dulu lah deh. Demo bawok motor balik deh. Makasih banyok deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Topi muat naik rumoh. Kawe pege. Oh, pege. Jupo esok eh. Bereh, bereh. Minggu depe deh. Ha. Sapa doh, Sek Wesi Cabe Pak. Ha, lamo tok jupo lagi. Oi lah. Oh, boleh ado lagi mung. Gamak ko make cok doh. Ah, kecek molek sikik ku. Oh, gurau tok leh. Depo lamo tok napok senyap tepa. Gimano? Tu ayoh aku tu suruh gi nolong pok daro aku Kele tu. Oloh hok duk nego bare-bare hakak tu lah. Deh tu lah ni bakpo mu kelik eh? Eh, cuti lah weh. Tok rok ku. Oh, lamo tok keno nasi lauk. Ke nasi lauk kamu mari sini? Eh, dok kok lamo tok kecek Kelate. Oh, duk nga pok daro aku kak. Nak hari speaking. Dah tu bereh sangak ko demo speaking ko. Meme speaking ro. Tapi gak bunyi Kelatam lah. Gak sogo. Bahaso Kelate ni ke, banyok guno ketek Inggeris ni. Meme, ore tok kato gi teruh, ore kato gi straight. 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 Gak sungguh. Tok na tiko kito. Cik kawe dumoh sebuk straight jugok. Umo 80 doh, boh. Oi, 80. Sega tu 80 tu. Sega. Oh, yolah doh ngerti. Kito buku sebuk book. Barih kayu scale. Ile tu ke. Eh, kawe pun rajin jugok dengar. Ore royak bad word tu asa perkatae big word ke. Kito besa doh. Oh, meme yo lah doh demo royak tu. Dulu time ore bad word deh, sekapung turung wak kerjo tu. Ni lo ni demo duduk pejok atah banda gapo ni. Newcastle boh. Kota Baru. Castle. Ha, new tu baru. Castle tu kota, Kota Baru deh. Kau kan deh? Jolah, jolah. Jolah doh. Deh. Ai. 12.30 doh aku. 12.30. Boleh doh slow deh, pasa ke gapo hari ni sejik tu. Sute kito jadi ime. Eh, sungguh eh? Oh. Oh. Eh, yolah ko. Hari ni hari Jumaat doh. Jumaat doh. Dok galik buat tok kaba apo dok. Dek pung sek mung maka style sangak. Oh loh, aku gamok ko hari ni, hari Sabtu ko, Ahad ko. Bakpo? Yo lah, kalu beloh luar tu hari Jemaat ke okey jo ke. Oh, pah tu sek-sek dio ore tu pakai baju kumbe gapo tubik banda. Mudoh nok semaye bakali tu. Yo doh. Tok nati keno pakai baju kumbe buleh semaye. Lagu ni buleh. Ha, gi, gi, gi. Kito nyemak-nyemak jugok boh. Jumaat jange tinggal. Oh, mari. Awok duduk ngan Ling mano dulu eh? Mutu, mutu. Tengok mutu eh. Aduh, jadi ni. Eh, tidok lepah tu jadi putuh ngan Linda dok? Jadi lah berharga. Molek doh, Linda putuh ngan dio. Jadi bare semak jetak boh. Rama tino gilo dio tu. Aduh lah. Eh, ni. Lim pah mano Lim? Pah kele doh, boh. Tolong pok cik dio nego dio ni. Ngelah bisnes pok cik dio, dio ambik alih lah ni. Sungguh eh, demo. Ngoti eh. Ling kato kemu buat bisnes. Kemah boh. Pade kau tengok demo kemah pun demo belajar ngan dio kali ni. Baguslah gitu kak. Mano dio? Eh, pukul 1 ni. Eh, ringkah maso teh. Dek, nak gi jale ko, nak gi naik kereto ni? Jale kaki ya. Sejik tertentu ke? Oh, aduh. Mari kito gi deh. Oh, bereh ha. Ha, kito. Okey. Awok nak gi sejik doh ko? Eh? Awok nak gi sejik doh ko? Oh, nak gi doh ni. Awok jago keda beta deh. Ah, tak apo, gi. Ki, mari pulok pete ni tu deh. Minum pete. Dah goreng Cik Emek. Ya deh. Kito mari pulok pete ni deh. Ha, mari kito.